Mo ti loz sa kes la, enn kes sivil, pou reklam enn konpansasion pou difamasion kont de personn, sete Paul Bérenger inisialman, e an premie lie, sete Sir Anerood Jugnauth, an fet, e Paul Bérenger. Letan mo finn loz sa kes la, sete faisant suite à ce ki bann parol ki Misie Bérenger ti tenir dan enn meeting a Roche Bois, kot li ti fer referans a de ce que Sir Anerood Jugnauth ti dir li. Traverse, Paul Bérenger, antretan, finn prezant so exkiz limem, ki mo finn aksepte, e azordi, Sir Anerood Jugnauth finn exprim so regre pou seki finn arive. Ou kone, mo bi e mo objektif ladan, sete pa le kote finansie. Sete vreman pa enn priorite pou mwa. Pou mwa, sete neseser ki nou retablir laverite e ke lazistis prime. E mo apresie lefet ke toulede finn vini e finn aksepte, ki zot finn exprim zot regre. Se akoz de sa ki mo panse ti neseser pou mo retir kes la, parski nou tou, inklian zot, mo panse ki nou ena meyer zafer pou fer ki pas tou nou letan ankor dan bann prose de difamasion ou dan bann reklamasion. E se akoz de sela ki mo finn aksepte le regre e mo finn retir so kes. Mo finn osi pran an konsiderasion kanmem laz de la personn. Pou mwa, se enn seri de soz ki fer mwa ere. Premierman, se larestasion arbitrer dont mo ti finn fer et viktim. E pou mwa, mo konvinki le gouvernman ete deryer sela. Mo pe pourswiv le komiser de polis e Leta pou sela. E pou mwa, mo konvinki zot pena okenn defans. Finn aret mwa pou lafer Gora Isaac. Ankor enn fwa, swit a enn deklarasion de Sir Anerood Jugnauth a Lasanble Nasional. Sa kes de 2012 la osi konekte a sela. E dan tou bann zafer ki mo finn loze, dan tou bann prose ki mo finn intante, mo finn gagn tou. Panse mwa ke enough is enough. E mo kontan ki nou ariv a enn sitiasion kot tou bann kes pe regle, ankor enn fwa. E parski larepitasion kanmem, mo pa kapav met enn valer lor la. E pou mwa, kan dimoun rekonet ki li ti finn al tor, se sa ki inportan.